Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta hmư̆ hră hiăp Adai amăng 40 hrơi, amăng hrơi sa, amăng blan 7, amăng hrơi Khua tal dua, amăng thun đăo thun C. Ta hmư̆ tơlơi mơak klă tui ơi Luka čih. Črăn 6, glông 36 truh 38. Gih thâo pap bĕ kar Ama gih thâo pap. Anăm pơmĭn sat kơ hlơi ôh, anăm uaih hmâo tơlơi pơmĭn sat kơ gih lơi. Anăm čăm kơđi kơ hlơi ôh, đah mơ̆ huăi čăm kơđi kơ gih lơi. Pap bĕ, amra pap kơ gih. Brơi bĕ, gih brơi kơ gih. Arăng amra mă mŭt hiam gư̆ laih, pơrơyuh laih, blă blai đah mơ̆ tuh amăng rơbâo abăn song gih. Yua kơ đô mŭt gih pơkă, arăng amra pơkă kơ gih đô mŭt anŭn mơ̆n. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, amăng ta hmư̆ hiăp amăng hră ơi Luka ñu čih. Ñu kiăng ta thâo khăp, kar Ama Adai thâo khăp kơ ta. Kiăng ta thâo hmâo pran jua, thâo pap, thâo gum djru ƀing tơnap tap, thâo iâu laĭ tơdruă, hăng thâo păt lĕ Ama Adai. Ta bơni pơang Ama Adai mơ̆n, hrơi anai ta rơkâo Khua Yang Adai brơi kơ rĭm čô ƀing ta thâo hmư̆ hiăp anai đah thâo ngă tui. Thâo djă kjăp tơm tơlơi Ama Adai pơtă kơ ta, brơi thâo khăp tơdruă, anăm pơmĭn sat kơ adơi amai adơi ayŏng ôh. Kiăng ta thâo hmư̆ djă kjăp tơm tơlơi Ama Adai pơtă. Bơni kơ adơi amai adơi ayŏng ta, ta hmư̆ hiăp hrơi anai.